Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Таханлера вай урокан тема ю литературни мотт, диалекташ. Урок дӀайолош суна дало лаьа меттан говзанчас, сийлахьчу профессор Джамалханов Зайнтис аьлла дешнаш: «Нийса а, хаза а, говза а дийцархьама, мотт кӀорггера дика хаа беза. Къамелан оьздангалла мотт нийсий, хазий, оьздий бийца хаарх йовза». Яханчу урокехь вайна евзира литературни меттан лексикин тайпанаш. Литературни мотт йозанца хилла ца Ӏаш, шера а, нийса а, говза а, кӀорггера хуучара барта а буьйцу. Литературни меттан норманаш, бакъонаш ларъеш буьйцуш хилча, цунах бакъонца литературни исбаьхьа, говза, хаза мотт хуьлу. Цуьнан стилех пайда а оьцу вай. Нийса алар а, нийса яздар а, грамматика а, маьӀнашна дешнаш нийса харжаран, стилистикан бакъонех литературни меттан норманаш олу. И норманаш кху кепара ю. Лексически – дешнаш шайн маьӀница нийса далор. Морфологически – дешнийн морфологически форманаш нийса ялор. Синтаксически – дешнех предложенеш нийса хӀиттор. Орфоэпически – дешнаш нийса ала хаар. Орфографически – дешнаш нийса яздан хаар. Пунктуационный – йозанехь сацаран хьаьркаш нийса лелор. Фонетически – дешнашкахь къамелан аьзнаш нийса олуш лелор. Стилистически – меттан стиль ларъяр, шен ойланаш нийса йийца хаар. Литературни меттан норманашний, меттигерчу меттан дешнашний юкъахь башхо ю. Нохчийн мохк боккха бацахь а, нохчийн къам доккха дацахь а, амма цхьа билггалчу меттиган меттанаш, диалекташ, дукха ду нохчийн маттахь. Меттиган маттах диалект олу, ткъа меттигерчу меттан дешнех диалектизмаш олу. Нохчийн мотт диалекташа бекъало. Царах коьрта диалекташ кху кепара ю. Шерачу аренан диалект, аьккхийн диалект, чӀебарлойн диалект, итомкхалойн диалект, галанчожан диалект, кистийн диалект. Диалекташ талларо доккха гӀо дийр ду нохчийн меттан истори Ӏаморна а, дуккха а долчу дешнийн этимологи гучуяккхар тӀехь а. Масала, чӀебарлойн диалекто гучуйоккху нохчийн кортали бохучу дешан этимологи. ЧӀебарлоша кортиллар олу цунах. Цунах хаьа вайна и дош исторически коьрта тиллар, корта тиллар, корта диллар бохучу дешнех хилла хилар. И ши дош вовшахкхеташ, шолгӀачу дешан тиллар, диллар хьалхара Т охьадоьжна. Нохчийн литературни маттахь ала, олу, эли, элира, аьлла, чӀебарлойн диалектехь ала, ало, али, алир, алле олу. Овш бохург чӀебарлойн диалектехь уьш бохург ду. Вадо, вади, вадийра, вадийна, вадийнера. Веданхойн диалектехь вадо, вадай, вадайра, вадайна, вадайнера. Кхуссур ю, водур ву, Ӏуттур ю, шуьйтахойн диалектехь кхуссуг ю, водуг ву, Ӏуттуг ю олу. Масала, ас буьрка кхуссуг ю. Нохчийн литературни маттерачу вара, бара, дара, яра бохучу форманийн метта шуьйтахойн диалектехь вер, бер, дер, ер лела. Аьккхийн диалектехь нохчийн литературни маттахь йоцуш йолу хӀума жимера, хьастара кепехь олу. КӀант, кӀаьнк, кӀаьтиг. Кхокх, кхокхалг, кхокхалиг. Эса дедда олуш, аьккхаша Ӏаьса деддант олу. Борз, кӀез, маж, хӀорд. Кистийн диалектехь бордз, кӀедз, мадж, форд олу. Оцу диалектехь хӀума жимера суффиксаш ю: Ӏаьсилг, цхьогилг, бохург. ЦӀонтароша цӀа а воьду, шуьйтахоша тхо богӀуш бу, чӀебарлоша со вагӀо, ас бахо, веданхоша хьо вахаш ву олу. Алийта, алайта веданхойн диалект. Жижиг, дилха орстхойн. Атйоккха, бекург кистин. Сирник, синарг теркхойн. Боьха, бӀеха галанчожан. ХӀинца, хӀунца этумкхалойн. Нохчийн литературни маттана бухе йиллинарг шерачу арийн диалект ю. Цу юкъайогӀу Хьалха-Мартан, Шелан, Гуьмсан, Теркан, ТӀехьа-Мартан районийн, АтагӀаран, Теркйистеран диалекташ. Литературни меттан дешнийн хазна кхочушъеш, гӀо до тайп-тайпанчу диалектийн дешнийн лексически хазно. Кхечу дешнашца аьлча, вайнехан литературни мотт вай ерриг диалектийн гӀоьнца бен кхочуш хуьлуш бац. Цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. Диалекташ юкъа а ца ялош, литературни маттахь нийса язъян хьовсий вай и предложенеш. Се вахана вара цу юьрта хьошалгӀа. Цу гӀалахула лелийна, кӀадвелла, хьолах ваьлла вара со. Лулахочун кӀетиг веана вара Селхана школе. Нийса жоп иштта хир ду: Со ваханера цу юьрта хьошалгӀа. Цу гӀалахула лелла, кӀадвелла, хьолах ваьллера хьо. Лулахочун кӀант веанера Селхана школе. Вай урок ерзош, суна дало лаьа вайна дика вевзаш, лоруш волчу поэт, журналист Цуруев Шарипа аьлла дешнаш. Нохчийн литературни меттан лексика кхиоран декъехь диалекташкара пайда хила йиш ю, кхечу къаьмнийн меттанашкара хийла дешнаш тӀеэца а ца дезаш. Нохчийн диалектехь мотт бийцина, нохчийн мотт бийцар бӀозза гӀолехь ду кхин мотт буьйцучул. ЦӀахь бан болх лур бу вай шуна, шаьш дехачу меттехь, кӀоштахь, карайой хьовса меттан диалекташ. Вай урок цу тӀехь ерзор ю, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.